แลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมากจะพาไปทำความรู้จักประเทศหนึ่งนะคะหลายคนน่าจะคุ้นเคยชื่อกันดีอยู่แล้วอาเซอร์ไบจานคุ้นเคยชื่อนะคะแต่เชื่อว่าหลายคนก็ยังไม่เคยไปนี่คือดินแดนแห่งไฟนะคะที่เป็นเชื่อมต่อระหว่างยุโรปแล้วก็เอเชียล่าสุดมีการยกระดับความสัมพันธ์นะคะด้วยการมาเปิดสถานเอกอัครราชทูตในประเทศไทยนี่คือเรื่องที่น่าสนใจมากๆทีเดียวแล้วก็สำนักข่าวTNN World ของเรานะคะได้มีโอกาสสัมภาษณ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอาเซอร์ไบจานที่เดินทางมาเยือนไทยเมื่อไม่นานมานี้นะคะความสัมพันธ์ระหว่างไทยอาเซอร์ไบจานเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามจากรายงานค่ะบนจุดบรรจบที่งดงามระหว่างยุโรปและเอเชียคือที่ตั้งของอาเซอร์ไบจานดินแดนที่ได้รับฉายาว่า Land of Fire จากเปลวเพลิงธรรมชาติที่ลุกโชนต่อเนื่องนับศตวรรษที่นี่ไม่ได้มีเพียงทรัพยากรพลังงานที่มั่งคั่งแต่ยังเป็นภาพสะท้อนของสังคมพหุวัฒนธรรมที่เปิดกว้างและให้เกียรติทุกความเชื่ออย่างเท่าเทียมอาเซอร์ไบจานจารึกชื่อในประวัติศาสตร์โลกในฐานะรัฐประชาธิปไตยแห่งแรกของโลกมุสลิมและเป็นชาติที่มอบสิทธิเลือกตั้งแก่สตรีตั้งแต่ปี 1918 ก่อนมหาอำนาจตะวันตกหลายประเทศหลังผ่านพ้นความท้าทายและการกอบกู้บูรณภาพแห่งดินแดนในสงครามคาราบักครั้งที่ 2สู่การลงนามสันติภาพครั้งประวัติศาสตร์ร่วมกับสหรัฐและอาร์เมเนียเมื่อปี 2025 ที่ผ่านมาชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงแต่คืนความยุติธรรมตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศแต่ยังเปิดประตูบานใหญ่สู่ยุคสมัยแห่งการพัฒนาและความร่วมมือครั้งใหม่ในระดับภูมิภาคความสัมพันธ์ระหว่างอาเซอร์ไบจานและไทยเดินมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญกับการเปิดสถานเอกอัครราชทูตอย่างเป็นทางการณกรุงเทพมหานครและในวันนี้รายการ Citizen of the World ได้รับเกียรติจากท่านเอลนูมามาดอฟรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศอาเซอร์ไบจานที่จะมาบอกเล่าถึงความสัมพันธ์บทใหม่และโอกาสที่น่าสนใจระหว่างสองชาติ Indeed, there were a number of factors and important decisions that were made many years ago in terms of deepening our ties with the Kingdom of Thailand. We have been cooperating within various international organizations for many years, supporting each other's candidacies at the organizations such as the United Nations, the non-aligned movement that we chaired in years 2019 to 2023, and Thailand supported almost all of the initiatives put forward by Azerbaijan as a chair. Within the Conference on Interaction and Confidence Building Measures in Asia, so-called SICA, where both Azerbaijan and Thailand are members, the Organization of Islamic Conference, where Thailand has an observer status, and so forth. And over years, we have come to a point where we realize that it would be very useful for both Azerbaijan and Thailand to expand its diplomatic relationship. By the way, we will be celebrating the 35th anniversary of our relationship in 2 years from now, in 2027. And as a follow-up to this, and given that Thailand has a leading role in the region, especially is one of the founding members of ASEAN, the most powerful organization in the region, a decision was made to expand our diplomatic footprint and establish our embassy. And I was privileged to attend at the instruction of my government this ceremony yesterday, and we first time ever raised the flag of the Republic of Azerbaijan here on the soil of the kingdom. And I'm glad that starting from yesterday, now we're in full capacity, in full swing, have the fully operational embassy of the Republic of Azerbaijan to the kingdom. And where do you see the greatest potentials of the collaboration between the two countries? I mean, in which area in particular? So early today, we had a very fruitful first ever inaugural
round of political consultations with my counterpart at the Ministry of Foreign Affairs, and I would like using this opportunity to thank my dear hosts for their warm hospitality and for being a very gracious host over the last couple of days. So we have taken a very holistic view of our relationship across the board. We spoke about trade and investment. Last year our trade was just about 300 million, but we believe that there is room for improvement, so we could do much better than that. We discussed the possibility of bilateral investments in both directions and the need to agree and finalize the agreement on the protection of bilateral investment, and promotion of investment. We also spoke about energy. Azerbaijan, as you know, is an oil and gas country, now expanding its footprint in green energy, and we discussed the avenues for cooperation within both the fossil fuel, the traditional energy, but also the green energy. And I should say that SOCAR, the state-owned company of Azerbaijan, has been cooperating with PTT for more than 15 years now, and they are now discussing the possibilities for expanding this cooperation beyond the traditional products and commodities. We also spoke about tourism. Obviously, Thailand is one of the most popular destinations in the world, if not the most popular. And of course, there is a lot to learn from your experience. Also, Azerbaijan has been investing in tourism in order to diversify its economy away from the energy sector into non-energy sector, and tourism is one of these promising avenues that we have in Azerbaijan, and we have been investing heavily in that field. And we are sure that first, in terms of the exchange of touristic flows and exchange of tourists between the two countries, this is one of the interesting areas for us to explore and continue to invest, and also the possibilities of using our countries as transit, as hub, in order to attract tourists. So in our case, we would like to see more tourists coming from Thailand to Azerbaijan and exploring our touristic sightseeing and other interesting places to visit in Azerbaijan and in the region of South Caucasus broadly. So, and for that, of course, we have been discussing the necessity to simplify the visa regime, and we are also in discussions to consider opening direct flights at some point. So there are no immediate decisions, but we hope that we will get there sometime soon. So we have also spoken about the middle corridor, the transportation hub. Right. Thailand could use the territory of Azerbaijan in order to ship its goods to Europe, and also in the opposite direction. So we're one of the major transit hubs in the region, and we have invested a lot in our infrastructure for transit of goods and so forth. So we had a lot of discussions around education, cultures. Obviously, I won't be able to recap all the discussions that we had for almost 4 hours today. And one of the important areas that I would like to highlight is humanitarian demining. Azerbaijan, after it's liberated its land from the occupation of Armenia, it is facing a huge challenge of clearing up its lands from mines. We have more than 1 million mines and unexploded ordnances in our territories, and I know that Thailand has been facing this for many years. So this is also one of the areas where we could cooperate, and hopefully we'll cooperate. ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม TNN World Today นะคะทุกคนอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์แล้วก็กดแชร์ในทุกๆแพลตฟอร์มของ TNN ช่อง 16 นะคะจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามรายการสดแล้วก็ยังมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ